Joni Paket Pesta mempersembahkan dokumentasi video kerja pasu-pasu Tumbuk Erdemu Bayu, Trista Olivia Beru Barus, ras Gabriel Sempurna Bangun. Pemasu-masun, Jumat, 28 November 2025, i Jambur Lubuk Indah Namori, alu acara liturgi gereja GSJA. Kerja adat, Jumat, 28 November 2025, i Jambur Lubuk Indah Namori, Kecamatan Pancur Batu. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Biarlah cinta itu ada dalam hati kita untuk selamanya. Biarlah cinta itu ada dalam hati kita untuk selamanya. Ya, mari kita lihat Alkitab kita dalam Yohanes 13 ayat yang ke-34 sampai 35. Yohanes pasal yang ke-13 ayat 34 sampai dengan 35. Saya baca firman Tuhan. "Aku memberikan perintah baru kepadamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi. Sama seperti Aku telah mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Dengan demikian, semua orang akan tahu bahwa kamu adalah murid-murid-Ku, yaitu jikalau kamu saling mengasihi." Diberkatilah kita yang memperkatakan firman Tuhan, yang merenungkannya dan yang melakukannya. Kitalah orang-orang yang akan menerima berkat dan janji-janji Tuhan. Amin. Yang pertama, ya, buat Gabriel dan Krista, ya, ini hari yang spesial buat kalian. Tapi hari spesial ini harus kita landasi oleh cinta kasih. Ya, dilandasi dengan kata lain, semua rumah tangga, apalagi kalian membentuk rumah tangga, harus punya dasar yang kuat. Apa dasarnya? Cinta kasih. Cinta kasih manusia itu terbatas. Ya, cinta kasih manusia itu terbatas. Waktu nanti Krista ini sudah mulai gendut, tidak lagi langsing, sudah jadi langsung. Nanti mulai pudar rasa cinta. Ya, begitu juga dari Krista nanti waktu si Gabriel ini mulai makin gendut atau sudah tua atau bagaimana, mulai pudar rasa cintanya. Itulah cinta manusia. Manusia itu kan antara laki-laki dan perempuan, namanya kasih eros. Kalian harus mengalami pertumbuhan dalam kasih. Tidak cukup kasihnya hanya kasih eros. Harus bertumbuh ke arah kasih agape. Sudah bertumbuh ke arah kasih agape. Apa itu kasih agape? Kasih Tuhan kepada manusia, kasih tanpa syarat, kasih tanpa imbalan, tanpa tuntut apa-apa. Seperti Kristus mau mati di kayu salib untuk membayar hutang dosa kita, begitulah harusnya kasih seorang suami kepada istri, istri kepada suami. Amin. Ya. Waktu gempa bumi yang dahsyat yang kedua, yang pertama itu kan yang di Aceh, yang kedua waktu itu di Nias. Ya, saudara ingat, saya ada di kantor gereja. Ya. Orang-orang lari ke kantor bilang, "Om, gempa bumi, Om, keluar gempa bumi." Aku nggak ngerasain gempa bumi. Kenapa? Karena kantor itu pondasi lantai tiga. Dia hanya lantai satu kita bangun saat ini. Pondasinya pondasi lantai tiga. Sehingga waktu ada gempa bumi sekalipun kuat pada waktu itu, sekitar 7,8 skala Richter. Tapi saya nggak merasakan apa-apa. Kenapa? Karena dasarnya kuat. Ya, kalian ini kan masih sangat muda. Kalau tidak memiliki dasar yang kuat, apa dasar itu? Dasar kita adalah kasih Kristus. Amin. Iya. Kalau ada kasih Kristus di tengah-tengah rumah tangga kalian, saya yakin percaya rumah tangga kalian akan kokoh apa pun kelak yang terjadi. Ya, karena ya nggak usah dulu yang kalian muda, yang sudah tua pun rumah tangganya sering goyang. Banyak masalah, diterpa badai, diterpa gelombang, diterpa angin ribut, diterpa gempa. Tapi perhatikanlah, ya, pepohonan, ya. Salah satu yang paling bisa kita lihat adalah pokok kelapa. Pohon kelapa itu kecil memang, kurus, tinggi hampir 20 meter. Tapi aku seumur-umur belum pernah melihat, ya, pokok kelapa tumbang karena angin. Belum pernah kulihat. Entah Bapak Ibu pernah melihat, mungkin pernah juga. Tapi saya belum pernah melihat, umurku sudah 54 tahun, belum pernah aku melihat pokok kelapa tumbuh. Kecuali ditebang. Kenapa? Karena dia berakar kuat, pondasinya kuat. Justru masalah tidak menggoyahkan rumah tangganya, tidak meruntuhkan pokok kelapa. Justru waktu ada badai, dia berakar lebih kuat. Kita telah berkumpul di sini, di hadapan Allah dan di hadapan perhimpunan ini untuk mempersatukan kedua saudara ini, mempelai laki-laki dan mempelai perempuan di dalam peneguhan pernikahan. Hal nikah mula-mula diteguhkan oleh Allah di Taman Eden, diakui pada pernikahan di Kana, daerah Galilea. Sebab Yesus Kristus sendiri turut hadir di sana. Rasul Paulus mengatakan bahwa haruslah pernikahan itu diindahkan. Oleh sebab itu, pernikahan itu tidak boleh diringankan, melainkan haruslah dihargai dengan takut akan Tuhan. Dalam pernikahan ini, kedua saudara ini telah datang sekarang untuk dipersatukan. Saya minta agar saudara menjawab pertanyaan berikut ini dengan jujur dan ikhlas di hadapan Allah dan sidang jemaat ini. Kepada mempelai laki-laki, apakah saudara Gabriel Sempurna Bangun dengan sungguh-sungguh dan dengan hati yang ikhlas dan jujur berniat di hadapan Allah dan sidang jemaat ini bahwa saudara menerima saudari Krista Olivia Pelubanus menjadi istrimu yang sah, serta berjanji akan mencintai, menghibur, menghargai, memelihara dia, dan menjauhkan semua rintangan yang menghalangi hubungan kalian berdua, serta berpaut kepada dia saja, dan hidup berdampingan seumur hidup? Hanya maut saja yang dapat memisahkan kalian berdua. Jika benar demikian, katakanlah, "Ya, saya bersedia," dan ucapkanlah janji nikah. Hati yang ikhlas dan jujur, berniat di hadapan Allah dan sidang jemaat ini bahwa saya menerima Krista Olivia Pelubanus menjadi istriku yang sah, serta berjanji akan mencintai, menghibur, menghargai, mengasihi, dan menjauhkan semua rintangan yang menghalangi hubungan kami berdua, serta berpaut kepada dia saja, dan hidup berdampingan seumur hidup. Hanya maut saja memisahkan kami berdua. Kepada mempelai perempuan, apakah saudari Krista Olivia Pelubanus dengan sungguh-sungguh dan dengan hati yang ikhlas dan jujur berniat di hadapan Allah dan sidang jemaat ini bahwa saudari menerima saudara Gabriel Sempurna Bangun menjadi suamimu yang sah, serta berjanji akan memelihara, mengasihi, menghibur dia, dan menjauhkan semua rintangan yang menghalangi hubungan kalian berdua, serta berpaut kepada dia saja, dan hidup berdampingan seumur hidup kalian, dan hanya maut saja yang memisahkan kalian berdua? Jika benar demikian, katakanlah, "Ya, saya bersedia," dan ucapkanlah janji nikah. Ya, saya bersedia. Saya, Krista Olivia Pelubanus, dengan sungguh-sungguh dan dengan hati yang ikhlas dan jujur, berniat di hadapan Allah dan sidang jemaat ini bahwa saya menerima Gabriel Sempurna Bangun menjadi suamiku yang sah, menghibur, serta berjanji akan mencintai, menghibur, menghargai, mengasihi, dan menjauhkan semua rintangan yang menghalangi hubungan kami berdua, serta berpaut kepada cintanya kepada Trista, dan emas tanda cintanya ini berbentuk belah rotan, artinya tidak berujung, tidak berpangkal. Demikianlah kasih cinta dari Gabriel kepada Trista tidak akan berakhir dan berkesudahan, hanya kematian yang akan memisahkan mereka. Demikian juga Trista memberikan emas ini murni, semurni hatinya, semurni cintanya kepada Gabriel, dan ini juga belah rotan, artinya cintanya tidak akan berakhir karena apa pun juga. Mempersatukan dan meresmikan pernikahan saudara berdua menjadi suami istri yang sah dalam nama Allah Bapa, Allah Anak, dan Roh Kudus. Amin. Mereka yang dipersatukan Allah jangan diceraikan. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia-Nya. Tuhan. Supaya sah secara negara. Hari ini, ya, di depan seluruh jemaat dan keluarga, Gabriel akan mencium kening istrinya. Satu, dua, tiga, ya. Pelan-pelan aja, Bang, pelan-pelan. Ah, nggak ada yang mau dikejar kok. Tahan, tahan, belum, tahan. Tahan ya. Senyum, Kak, senyum, Kak. Kakaknya senyum. Sama-sama katakan. Kata bagiku, nikmat berbahagia dan setia bagiku. Sebab rasaku limpahan segalanya. Dan anugerah sangat besar bagiku. Aku diberkati. Aku diberkati. Aku dilimpahi harta rasaku. Untuk penyegaran aku diberkati, aku dilimpahi harta sempurna, anugerah Tuhan bagiku. Mari katakan kasih setia-Mu nyata bagiku, haleluya. Sama-sama katakan. Kasih setia-Mu nyata bagiku. Nikmat kebajikan dan setia bagiku. Kakak tunggu dulu ya, Kak. Di dalam doamu, kau sebut namaku. Di dalam harapmu, kau sebut namaku. Di dalam segala namaku di hatimu. Tak dapat kubalas cintamu. Tak dapat kubalas cintamu, ayahku. Takkan kulupakan nasihatmu. Salam aja, salam, salam, salam. Orang tuaku akan lanjut. Tuhan memegang tangan kita, menggendong kita sampai putih rambut kita. Kiranya berkat yang besar dari Bapa yang di surga, berkat cinta kasih anugerah keselamatan dari Anaknya Yesus Kristus Tuhan kita, serta berkat di dalam persekutuan Roh yang Kudus, memimpin, menolong, menyertai, menghidupkan kita seluruhnya dari pagi ini, besok, bahkan sampai selamanya, sampai Maranatha, Tuhan Yesus menjemput kita. Kita yang sudah diberkati Tuhan, bersama-sama kita katakan, Amin. Kundul kita kerina. Di hari ini ada dua hati dipertemukan dalam kasih Tuhan. Di hari ini dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Di hari ini ada dua hati dipertemukan dalam kasih Tuhan. Di hari ini dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Kasih itu panjang sabar dan tiada berkesudahan. Kasih itu tiada cemburu. Kasih itu murah hati, setia dan rela berkorban. kasih Tuhan. Di hari ini, dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Bandu badia si ini, kayunindu, kerjaanindu, dah na tapai, teman cakap anak perluka, harus gelar budak senina. Ya, dipegang-pegang budak senina, ya. Ya, gelar tua budak senina. Enda persembahan tanda dua bas jambur sembilan kami dari Tuhan. Maka pengharapan kami, inilah dari kerja kami, kerja sembilan kami, mulai dari awal sampai ini, nah, yang tengah. Tua impal kami bangun negara. Mulai benaran nari reh ngasup si pekena lakon permen enda. Uga maka metunggung bage jemba ras-ras kita dalam kerja. Bujur. Ya, senina. Sehat kita, dengan anak kepudi. Iya, adi kam biak senina, lebih lagi anak. Kami perlebih kami. I jenda ipetunggung pahala kami guna ngampaiken pulungndu ras silih kami. Min i bas perjabun bebere kami. Sehat mejuah-juah kal kam. Dibata tetap si nulihken kerna kegeluhenndu tengah jabundu. Terlebih i bas perjabun bebere kami. Malang kal badia minta kerina terlebih kami kalimbubu puangndu. E maka bagen turang mehaga kata bas sekalenda sikap kal kari kerina perjabun bebere kami. Terlebih i bas kami kalimbubu kami. Tetap sahkan kami tutup kami Tuhan, tapi lit kata kekurangan kami turang, ula kal saku-saku untuk makan begini, mana kala kita menangis. E maka sikapken kami kerna tulungndu mehaga metunggung i bas perjabun bebere kami. Malem atendu sahkan kami Tuhan. Sada Bapa, bujur. Ya. Sialo-alo kalimbubuta. ras anak beru Babu mergana i bas baba belo Selambar. Langa bo bage kam kerina pelung, terem terpulung kalimbubu kami, puang kami. Ntah i ja kari akapndu si man perkenanen kerna arih-arih kami ras anak beru Babu mergana enda, ajarindu kami, enda ermomo kami i bas gelar anak beru Karo mergana. Tertinggel-tinggel kam kerina kalimbubu kami bage pe ras puang. Ibenaken kami enda kap i bas kerna ersukat kerna gandang tumba perjabun permen kami beru Karo ras Bangun mergana em kap si ngalo bere-bere. Lit buena 886 puang kami, uga nge enda nindu. Lit denga nge enda si man perumbaken kami. Lit buena 886, kerna luah enda pe luah adat enggo enda sikap. La lit perubahan ari. Bujur melala nin kami man bandu kam puang kami tergelar si ngalo bere-bere. La ketadingen pe nandangi kam si ngalo perkempun, si ngalo perninin. Kam Pandia mergana ras temanndu sendalanen kam kerina. Lit si buena si man lalankenndu. Lit si man lalankenndu kam puang kami Pandia mergana tergelar si ngalo perninin, buena 456, kerna luahndu pe luah adat enda enggo isikapken, gua nindu kam puang kami. Lit denga si man kena, la lit ari, enggo sada arihta. Ia, bujur puang kami. La ketadingen pe nandangi kam tergelar si ngalo ciken. Em kap kam Ginting Jawak mergana ras taduken temanndu sendalanen kam kerina. Lit si man lalankenndu buena 216.000, kerna luah adat pe enggo isikapken kami puang kami. Uga nge enda nindu. Enggo sada arihta ari, bujur. La ketadingen pe nandangi kam si ngalo perninin ntah pe si ngalo perkempun. Kam Karo Sekali mergana raduken temanndu sendalanen kam kerina. Lit si man lalankenndu. Lit buena 456 puang kami. Kerna luah adat enda pe enggo sikap. Lit enda si man perkenan kami. Enggo sada arihndu kam kerina kalimbubu kami, tergelar si ngalo perkempun kam Karo Sekali mergana, raduken temanndu sendalanen kerina. Bujur kami. Beru Karo, beru Barus, raduken temanndu sendalanen kam kerina, ras si beru Barus si ngalo perbibit. Uga nge enda kam mami nina turangku kam si beru Karo, si beru Ginting, si beru Ginting. Kam si ngalo perbibit, si beru Ginting kam kerina. Raduken temanndu sendalanen. Lit buena 126.000. Lit nge enda si man perkenan kami, nina mami turangku. Beru Barus. Lit buena 196. Gua nge nindu e, enggo me sada arihta. Enggo, ia, man banta anak beru. Sabe, tah pe anak beru, lit buena 186, uga nge ninte. Enggo me sada arihta, nandangi anak beruta, anak beru menteri, ikur Sabe, 96.000, man bandu anak beru kami. Anak beru menteri, enggo sada arihta. Pengalonndu, si man lan-lankenndu lit buena 1.266.000. I bas si enda me labo lit perobahen. Sada kundulun kam ras Tarigan ras Sembiring, arih kam. Iya. Tarigan Sembiring. Iya, man kam, puang ni puang kami si ngalo ciken, Ginting mergana ras temanndu sendalanen, si man lan-lankenndu lit buena 666.000, me labo lit perobahen puang ni puang kami. Iya, bujur mergana. Reh nina pemerintah desa, Katakenndu gelarndu bere-bere kai kam, kempu kai kam. Gelarku Gabriel Sempurna. Gelarku Gabriel Sempurna Bangun, bere-bere Sitepu, kempu Ginting Manik. Iya, melabo sabar jelmana, Bang. Situhuna sanga ngembah beluh selamat enggo min tudingken e, gia catatan bas kami, ban kena udan ngenda. Ai maka si mupus, sentabi kugelari, tenang ngukur bangun. Iya, ngalo-ngalo tamu ia. Ai. Mangkem kerina kam payo tane dong mege. Ai maka si mupus tetap si mupus, bapa nande si pepokenca, Arianto Bangun, apai kam? Ah, jelmana Cahya Kundul. Maidah do. Ai maka biak senina. Belgia Kelian. Aku jelmana. Ah, enggo idahndu mege. Anak beru tua Cornelius Barus. Enda, jelmana. E maka anak beru Cekuh Baka, Serasi Tarigan. Anak beru menteri Nelson Ginting. Dapur ia. Oh. Kepala desana Heri Saputra Ketaren. Kundul ni arah jabu anak beru, aku si mewakilisa. Ia, Rawakan mergana, enggo jalapi kami, enggo pe idahndu kerina jelmana tengah-tengah perpulungen enda. Jalapi kami ka kam, arah Barus mergana. Enda beru Barus si jabuken bana enda gelarna Olivia Krista beru Barus. Mege? Iya, bas pelaminan ia, Pak Kepala Desa. Iya, melabo sabar, Pak. Ai maka si mupus Irianto Barus. Iya, kalimbubu kami ngalo-ngalo tamu ia enda. Apai kam bapa nande si nerahkenca kerna beru Barus enda? Iya. Beru tua Alek Ginting. Si mewakili saya. Oh, samping iya. Anak beru Cekuh Baka. Apai kam ya anak beru Cekuh Baka si bebere Barus ia? Nterem kami jenda anak beru Cekuh Baka bas jabu Barus mergana, si ngakukenca aku, gelarku Irfan, margaku Depari, asli bebere Barus. Iya, iku pas. Memang kayak petengah. Iya. Kepala desana Kesuma Chandra. Bas dalan denga. Uwe, oke. Uwe. Mudah-mudahan lampas ya se. Iya, Bang. Karena si jalapen ndai, enggo kepar pe jalapi kami, subuk kam Bangun mergana, kuh sangkep geluhna bage pe Barus mergana. 16.000 tama gram sada patengah. Iya. Selanjutna ulu emas 16.000 dunga tamandu gerahamna sada. Ai maka si pedalan si ngalo bere-bere, 886.000 tamandu gerahamna sada. Kata persinget man bandu kam anak beru Barus, cubaken kirandu. Ntah ngantuk rumah nai anak beru Bangun e ateku. Ai maka singalo perninin, 456.000, temandu denga gerahmna sada. Ai maka singalo perkempun, 456.000, tama gerahmna sada. Ia, Bang. Enggo banci ngadi pinggan enda erdalan, selanjutna seh-seh tan kam anak beru, tama si ulih pinggan. Selanjutna batang unjuken 1.266.000. Alokenndu. Ia, 20 man perjumanken nina anak beru Bangun. Ai maka singalo ciken-ciken 216.000. Biak senina ntah pe gamet, 136.000. Ai maka singalo perbibin, 126.000. Si rembah ku lau, 196.000. Ai maka sabai ntah pe anak beru, 186.000. Ikur sabai, 96.000. Oh, ia, inget-inget kepala desa, uga kin nge enda langa seh kuidah pemerintahan Desa Hulu. Adi pertampilen biasana 200.000. Bage pe serban taka-takana kari Desa Hulu nge enda. Bage dage, ia. Ia, enggo dong kirandu kam anak beru Barus. Ia, Bang. Kelang-kelang erkira de kam anak beru Barus ah. Bas kita lebe arah Bangun mergana enda, adi kerna si jalapen ndai enggo pe kepar jalapi kami bas pemerintahan desa. Kerna emas tangan raja pe enggo pedalan. Kai nari kin kapndu, kam lebe kerina, kita si lit i bas jambur Lubuk Indah enda. I ja i bas wari sendah, wari Jumat. Tanggal 28 bulan 11 tahun 2026. 2025, sorry. Perjabun anak kekelengen tengah jabu Bangun mergana. E me kap Gabriel Sempurna Bangun. Ras anak kekelengen tengah-tengah jabu Barus mergana. E me kap Olivia Krista Beru Barus. Enggo sah secara peradaten kita kalak Karo. Isaksiken anak beru senina pekepar, rikut pe pemerintahan Desa Hulu, bage pe pemerintahan Desa Pertampilen. Si bare momo bebas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ia, Bang. Bas enda, mindo pasu-pasu kami man bandu, kam kalimbubu kami, si tergelar Singalo Ulu Emas. Gelah i bas perjabunna si mbaru enda pagi, datna kemalemen ate kam pe. Megah ukurndu natap-natap. Kalimbubu kami, jenda ola kari nendu beliganna, tapi si enda pasu-pasuna nge si ngelinna kari iberekenndu, e makana alokenndu kalimbubu kami. pedarat bage. Bagenda man bandu kam kalimbubu kami, Nunung Singalo Ulu Emas, e maka Sitepu Tarigan Sembiring ras temanndu Selanan kerina. Bas ulu emas beberendu kempundu impalndu. Enda lit buena 1.000.266. Cuba kam arih kerina ras temanndu Selanan, ndih. Mindo tambah nge kita. Oh, emang tambah ninta. Tambahindu. Ndih, enda tambah nadi. Jumlahna enggo 1.306.000. Tambah 20, enggo 1.306.000. Baik, baik, baik. Oh, 66. Oh, ya, ya, ya. 1.000.286. Uga nindu. Kurang galang, tambahndu si mbelinna. Bangun mergana, i ja ia njabungken bana. E maka meriahlah ukurndu kari ngalokenca pengalonndu erkiteken kami pe enggo meriah kal ukur kami. Ya, uga ninta bage kam Surbakti Sinulingga, bage pe Ginting ras kai nindu deba. Purba. Purba. Adi bage enggo sada arih kami kerina. Si tuhuna minta tendu bere-bere kami enda, si tuhuna ngerana ngane pase. Bagenda sitik kal man bandu, puang kalimbubu kami. Erkiteken erjabu anak kami, beberendu kempundu Bangun mergana, bere-bere Sitepu kempu Manik. Enda i jenda endesken kami man bandu, kam singalo perkempun Manik mergana. I bas si enda enggo nde ipeseh kami singalo ulu emas man Tarigan ras Sitepu, Sitepu ras Tarigan, ia pe enggo meriah ukurna ngalokenca, jadi i bas si enda endesken kami man bandu uga nge nindu. Ya, kita gia meriah ukurta. Meriah. Ya, adi bage endesken. Jadi, i jenda nungkun kami man bandu, puang kalimbubu kami, enda sekalian nge kam meroge-oge, ntahna kari saja meroge-oge uga nge. Man kam, anak beru kami, anak beru Manik. Ia, man kam puang singalo ciken, si man elan-elankenndu lit buena 686.000, uga nindu arih kam. Ya, e bagenda. Kami reh nina Manik mergana batangna, kami labo mindo tambah. Saja ngenca tetapndu perterun kami nina Manik enda. De, Rosi. Enda enggo tambahi 20-an nterem kam. Ya, oke, dus kemarin sekali lagi jadi nina. 706.000 bage. Enggo merandal ninta. Me enggo. Enggo merandal ni. Ia, adi bage, enggo banci kami surut. Turang eda nandai. I bas enggo erjabu permen kami. Enda isehkenna atena pertanggung jawab man bandu. Sehat-sehat kam kerina itadingkenna lawes ia erjabu, jabu Bangun mergana. Totokenndu cawir perjabunna, sangap ia ncari jumpa tuah. Gelahna ialokenndu batang unjuken enda alu meriah ukur, ertoto kam kerina, gelah sangap kal perjabun permen kami, anak kami Sebayang mergana. Ia, dudurken permen, ia, dudurken. Ia, sada tan kam kerina kalimbubu kami, kam Barus mergana, aloken kerna tukur, kerna permen kami. Ia, enda ndai lit titipen. Jambur enda, enda bere kami singalo bebere. I ja beberendu ntah pe kempundu erjabu, bapa, turang, eda, endam, aloken singalo beberenda, gelah cawir perjabun beberendu, ntah pe kempundu. Berekenndu kari ajar pedah man bana, gelah katandu e kari ibegikenna, ras ipakekenna bas geluhna. Mejuah-juah, mejuah-juah, kam kerina kami, apai pe la kubah la pilih kami. Kerina kena mejuah-juah. Ia, kalimbubu kami puang kam Ginting Manik mergana tergelar kam singalo bere-bere. I bas dungna erbelas anak berundu, beru Ginting Manik enda, kerna singalo bere-bere, i bas perjabun kempundu ntah pe beberendu. Enggo me banci endeskenndu kam, man bandu kam kerina puang kami. Ia, ersada tan kam kerina puang kami, endesken permen. Kerna bebere ndai, sada tan kam kerina, kalimbubu kami, kam Ginting Manik mergana radu ku temanndu sendalanen kam kerina, sada tan kam kerina. Pandian mergana, i ja sada i bas enda, njabuken bana bere, maka i jenda seh kami, kam si ngalo ninin, gelah i ja kari paksa kam kari panggungndu, banlah telah man bere, dua enda, gelah kari panjang perjabunna, teguh perjabunna, ku depanna, janah ipasu-pasu Tuhan ia. Maka bujur bare, mejuah-juah kerina. Ia lit denga kami si nambahisa kalimbubu kami, em cakapndu kerina. Ia, e bage puang kami Pandian mergana, adi kuta Pancur Batu enda, e ula kam kari sengget kami gelari pengalo perninin e, lang kam singalo bere-bere si nomor 2 nge aturna agi. Ia, e sada nge arihta, enggo banci pesehndu permen. Sada tan kam kerina kalimbubu kami puang, kam singalo perninin, alokenndu. Man kam kalimbubu kami singalo ciken, e maka gelar singalo ciken Ginting Jawak mergana, enda reh kami ngadep pendut, mama, tua, udah, mami, alokenndu muin, i ja wari sendah, jabuken bana kempundu si nguda, enda kari ja kari bas panggungndu, erbelaslah kam, ban telah-telah kata ajarndu man kempundu, totondu. juga arah kami, kami anak beru kerina, gelah kami kerina ipasu-pasu Tuhan. Beren keluarga, bujur. Ia, i bas dungna erbelas kalimbubu kami, Puang. Enggo me malem atendu, enggo banci endesken kami kerna pengalonndu si ngalo ciken-ciken. Ia permen mama endeskenndu, sada tan kam kerina puang kami, sada tan kam kerina, alokenndu uga litna kempundu beberendu e. Rindu Barus mergana, radumken emkap kempundu si manteki perjabun si mbaru enda. I bas i ja ndai enggo iseseri kerna utang adat sura-sura kempundu manteki perjabun si mbaru. Ai enda la malem ate Barus mergana la kin seh kerina ku sangkep nggeluhna. Ai maka mama impal mami nina turangku. Sehken kami me enda perkempun nandangi kam kerina. I bas sisehken kami, si kata tutuhuna, mbelin kal kempundu suruh-suruhenndu, ai enda me si kata tuhuna perkempun e. I bas peradaten sehken kami pengeleng-elengenndu, seser nge kam kerina. Pangendu ngerana lit kari, jai kerisehken kata ajarndu, totondu nandangi anak beru si ngukurna enda. Menggo begindu kerina. Ia, seh tan kam kerina, ban tanda dudurken kerina. Ya, di, enggo kualoken aku nindu, di. Enggo kualoken aku. Jujungi beras pihir e, gelah pihir pertendinna, meciho perukunna, la pagi timbang tualna dua, bage ia. Ser. Kutakalai cinderken sitik mami, bagena. Ula bangker-bangker, pihir pertendinndu, ciho perukunndu kerina, menggau, menggo ka atendu malem. Ia. Ia, enda enggo rende permen kami Bangun mergana, man kam kalimbubu kami Bangun mergana, sehkenndu dage pasu-pasundu nandangi permen kami. Subuk kam sipemeren, siparibanen, sipengalon, ras sindalanen kerina. Ia, kerina kam sukut Bangun mergana, sehkenndu dage pasu-pasundu nandangi permen kami si njabuken bana. dage pasu-pasundu nandangi beberendu kempundu. Ia, man banta kerina anak beru, anak beru Bangun ras anak beru Menteri, rikut pe anak kuta, runggun gereja ras teman meriah, sehken dage pasu-pasundu nandangi jabu si mbaru enda. Ia, kerina kita anak beru Bangun, anak kuta, teman meriah ras runggun gereja, sehken dage pasu-pasuta nandangi jabu si mbaru enda. Bangun mergana.